Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gawqjawq gawqtur paw jawr-awr yawdaef daefdzaq luf-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, zirga janrga pyeuf-eu Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq ma. Zirga janrga heu Miqyaer-euq garkawv aqjox-aer pyeuf ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq-aer ghovshaw nyani maeqnaeq ma. Heu-aq, arhu pyeuf dzeur yaf-eu garkawv, bisiq-eu aryamq lafkhoer pyeuf dzeur daef dzeur yaf-eu, jan-eu paw-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq laer kur-eu mae. Aqbyaqhaq-euq aqli Irtsav mae. Irtsav-euq zaqyo nyiq ghaq jawr mae. Irsawr, Yaqkov laer kur-eu mae. Yaqkov-euq zaqyo 12 ghaq jawr-eu mae. 12 ghaq lafkhoer Yorsaev laer kur-eu tiq ghaq anr-eu mae. Heughaq ardov deuq nae yaeqbawq-aer bijanr bijanr-aer shaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Baqburloq Yurdav mirkhanq-anr deuvghaq lar-euq garkawv mae. Smr jeq tiqjeq, Daqyeqlar-euq cawqdeuq Baqburloq mirkhanq-anr yaqkhav geufgeuf-aer jawr-euq garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq khoertav shaqzanq bi keuvle-euq jeq mae. Aqjeq mirnae bi keuvle taq laer aernar, maeqnaeq tsovnaeq-eu laer bi keuvle-eu garkawv mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nae parsar sanqpaq-anr bihuiq bimanr-euq garkawv mae. Kof jeq tiqjeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq ghawrmawr lafkhoer nargawr baw-eu garkawv mae. Nymq-mr huiq-eu garkawv heu kof kawv tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif lafkhoer aertaq-eu lof-aer maeqnaeq ma de. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 45 yawnyir 5 khawr-eu 8, yawhuiq 45 yawnyir 5 khawr-eu 8 heu-aq, Yorsaev-euq garkawv mae. Yorsaev ardov deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr anqdzaq-eu mirnae, yawqhar yawqha iqbax taq-euq maqloq-a. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq, nawmaf-euq maeqhu nae ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq Miqyaer mae. Mirkhanq heukhanq-anr maef-eu shuf-eu jeq bi keuvle-euq tsuif nuikhof nyiq khof taef-a siq. Heu taf nar, daeyar maqya caeqdzaq nya-eu mirnae, caer maqya yaeqdzaq-aer, yamaef yashuf-eu arkhof, arkhof ngaq khof jav-a siq. Nawmaf-euq zaqdeuq maef-eu shuf-eu baqdanae maqya shirni, Miqyaer nae ngaq-anr heugar khaerghae lef-euq heu zanqler paq-aer ghae duidui-eu mae. Teubaqdanae ngaq-anr heugar bi oe-euq ghaq nawmaf maqngeur-a. Miqyaer mae. Sanqpaq-euq gar bimr-eu yawhuiq yawmanr deuq khoertav Miqyaer nae ngaq-anr aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq bigeuf laf-euq mae. Ngar-aq, Irjirtuv mirkhanq heu khanq khanqlan ni-anr yakhawf yapyav-awr uvlanr-eu ghaq yapyeuf-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq heu-aq, Baqburloq tsawrhaq Yurdav mirkhanq-anr deuvghaq lar-euq garkawv mae. Yurdav mirkhanq, Irsaqleqlav mirkhanq, Miqyaer-euq zaq pyeuf khawf, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, tanqpanq aqma mawrkawr taev uqduq tanq-eu mirnae, Miqyaer nae byaerdzae-awr, muir-eu tsawrhaq deuq pyaeq urlef-awr, guir bideuv-awr, bideuv nar, bideuv saef, pyaeq urlef-awr tiqdeuv nav-anr bideuv saef, tiqdeuv nav-anr bideuv nar, tiqdeuv nav-anr bikhaeq bikhav-awr, yawqha mirkhanq-anr bicanr ghae-awr, 70 khof keuvni yaqkhav bigeuf-awr khaeqnaeq-eu mae. Irsaqleqlav mirkhanq laftav khanq-aq, BC 722 khof-anr, Sirlia mirkhanq nae bideuv dzaq-awr, Yurdav mirkhanq-aq, BC 586 khof-anr, Baqburloq sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq nae bideuv dzaq-eu mae. Aqjeq mirnae Miqyaer teulof-aer bipyeuf lar-eu nga laer aernar, Yurdav mirkhanq, Irsaqleqlav mirkhanq heu nyiq khanqluf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, Miqyaer-anr byaerdzae-eu mirnae, Miqyaer nuima paer-awr aqyawfmaf-anr diqdiq-aer maeqnaeq-eu laer, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq guirmaf pyaeq-anr lef-awr, bi lavcawv byov jir-awr, tiqdeuq-anr zaqkhav bigeuf ni aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr bipaf khof ghae-awr, bikhaeq bikhav naeq-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-anr janrghae naeq-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqkhof naeq-eu-aq, yawrma-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. 70 khof zaqkhav bigeuf-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 42 yawnyir 24, 25, yawhuiq 42 yawnyir 24, 25 lafkhoer aer-eu, Irsaqleqlav-anr tanrjoe bijoe byov lef ni tanrjoe laf-anr daeq-anr naeq-eu aqsurghaq-aq, aqdui mrbanq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nae tanrjoe laf-anr daeq-anr naeq laf-eu mae. Aqdui aqyawf-euq nuikhanr maqdaef byan-aer, aqdui aqyawf maeq gar maqnar hageuf naeq-a. Khoermirnae, aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq nuima bimawr-awr, guirdeuv-eu jeq bi keuvle laf-euq mae. Aqyawf nuipaer miqdzaq dof-eu lof-aer, Irsaqleqlav mirkhanq dof doe-eu mae. Teunavni keuvle-euq khawf, aqdui noeqpar-eu maqbaw-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar nawq-anr yawqhar yawqha yaguv-eu tsawrhaq khawr-eu, nawq-euq cawqdeuq-anr yaguv-eu tsawrhaq bipyeuf lar ma. Aqyawfmaf dawqtawvluf muir-eu deuq-euq micaer khaeq-anr shirjir gar nawr yamawr taef-a. Ngar nawmaf-anr Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf-anr Baqburloq sanqpaq-euq baoq uqmov bidaef ma. Tiqpav na deuq-anr saeqdzae yaf-awr, tiqpav na deuq-anr aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr pafkhof ghae taef-a. Aqyawfmaf-euq myawq hawr-eu pyurshuir, Yurdav sanqpaq-euq pyurshuir dawqtawvluf muir-eu deuq nae yurgeuf jir-awr, Baqburloq mirkhanq-anr yurghae jir taef-a. Yeqhawryaqkmq-eu aqli Yawrsif Yurdav mirkhanq-anr uvlanr luf-eu oeq khof tiq khof-anr, Yurdav mirkhanq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr tafler-eu dawq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bif lef-euq mae laer, Yeqlaqmir aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan deuq-anr nawmaf jawrgar maqcaevler ni pyaeq ghae lef khawf, naqbawr maqciq khmr-a. Nawmaf-anr ngaq nae bifcaev caevnaeq-eu mirkhanq-anr nawmaf yawmuiq-aer jawrdav lef ni, yawdaef daef-eu maqtsaq maqdawr yawqjeq navluf mrluf-eu byaerdzae-awq laer, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq aernaeq-eu khawf, Miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq tanqpanq aqma mawrkawr taev, Miqyaer nuima paer ni mr-eu mae. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer nae aer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lawnmr-aq, aqyawf maqkhaeq maqkhav-a. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf nga laer, Miqyaer aer-eu mae laer aernaeq-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkawr taev uqduq tanq-eu maqbyaer ni Miqyaer nuighaq, Miqyaer nuima paer ni nawmaf janr-eu mirnae, khaeq-eu khav-eu jeq yawqha khoertav keuvle ni, nawmaf yawqhar yawqha janr-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, Miqyaer aer-eu, laftav paw jawr-eu tsawrhaq hawr-eu Baqburloq sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq ngar kur-awr, Yurdav mirkhanq-anr guir bideuv le-awr, bi lavcawv byov jir naeq ma laer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae laer bi aer gaq doe-euq mae. Laqkhaq caer-awr gur-eu tersar, oermr bar-awr byawq gha-eu tersar, ciqcur sav-ir bipyeuf-ir ma. Hawqjaq-eu caer maqanr-aer bipyeuf-ir ma. Mirkhanq heukhanq khanqlan ni cawv-ir jir-awr, cawqguv-ir paq-aer jav taef-a. Dawqpae jav-eu mirkhanq deuq, Baqburloq sanqpaq-euq zaqkhav 70 khof yageuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav mirkhanq Baqburloq sanqpaq Neqbuqkaqneqzaq nae bi lavcawv byov jir-euq-aq, Yurdav tsawrhaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni naqlaeq laeq-awr iqbax mr-eu uqtaf, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu maqbyaer-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqnaeq-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq armyav pov-aer maeqnaeq khawf, iqbax maqnoeq pov-a. Heugar durni, nymq-mr khawf tiqkawv mae. Miqyaer aqyawf-anr maqjan-eu deuq janlarni or or-aer dawqluf mae. Saqlaq saqma deuq ghawqmyani pyaeqtaq-awr, Miqyaer aqyawf-euq dawq bingaeq danluf mae. Aerkhawf, maqjan lar-eu deuq khoertav shaqzanq jeq dawqluf taef-a. Teumirnae yanr-awq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, Daqyeqlar hawr-eu aqyawf-euq cawq smr ghaq Baqburloq mirkhanq-anr yaqkhav geuf-awr jawr-eu mae. Yurdav mirkhanq Neqbuqkaqneqyaq nae bideuv ghaq-awr, Yurdav tsawrhaq ghawqmyani-anr paf ghae-awr yaqkhav bigeuf-eu mae. Teudeuq-euq lafkhoer Daqyeqlar hawr-eu cawq smr ghaq khawf anr-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-euq lafkhoer nae Miqyaer aqyawf-euq baoq huiq-eu Miqyaer nga laer ghawqmya jeq bisiq bimawr-awr, aqcawq-euq tsawrjeuq Miqyaer-anr yawzeu bibaw-eu gharduq ghawqmya jeq bimawr-awr, ghawqmya jeq bipyeuf lar-euq mae. Daqyeqlar yawhuiq 1 yawnyir 8 hawr-eu 9, yawhuiq 1 yawnyir 8 hawr-eu 9 lafkhoer, Daqyeqlar sanqpaq-euq yaqkhav geuf-awr, sanqpaq-euq nymr-anr jawr ngae, jaq-eu dawr-eu jeq baqdanae aqyawf-euq ghawrmawr-anr maqmuiq maqsawr-eu jeq pyeuf-ir ni maqjanr laer Daqyeqlar noeqcaev-euq mae. Jar khoerdeuq-aq, jeqhuq tanqpanq aqma mawrkanr-anr anaeq-awr nae hawr-eu ciqlaf-euq baqdanae maqjaq laer Daqyeqlar noeqcaev-euq mae. Teumirnae, dzaqdzaq dawrdawr sarmir naeqlar-eu ghaq-anr aernaeq-eu mae. Dzaqdzaq dawrdawr sarmir naeq-eu ghaq aer-eu, Sanqpaq nae kharaer-euq lof-aer ngar maqjanr nar, aqjox-aer pyeuflar-eu maqsiq tawr. Nawmaf-euq shiqshaq nuideuq-eu shiqshaq lof-aer maqdur nar, sanqpaq ngaq-anr saeflar gar yaguv-eu beutawr laer aernaeq-eu mae. Daqyeqlar Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq-eu mae. Baoq huiq-eu tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr mqmaq maqbyav yarzir jaceuq ma. Aryamq arlawr yawf tuvtaeq-awr, dzoeqdzaq dzoerpar yawf-anr jav-awr, yasiq nuiganr yawf bif-eu mae. Naq-euq dawqtsuif yawf panmaeq-awr, yawyanr yaftaq-euq mawrnya-awr, yawfjawr tiqjawq yawshaef bya-eu mae. Ngaq poeq ngaq bawr-eu Miqyaer-or, nawq-anr taqhuiq-awr jaceuq ma. Tsawrganr khawr-eu ghaq biflaf-awr, shardawq narhaq laf-eu uqtaf, sanqpaq-anr yatmr ler-eu dawq nawr ngamaf-anr maeqlaf-euq mae laer aernaeq-eu mae. Khoernar, sanqpaq nae Daqyeqlar-anr yawhuiq yawmanr bi keuvler-awr, muiqdui dui-eu lafsawq deuq bif-eu uqtaf, Baqburloq-euq ganqkaq-anr uvlanr-eu ghaq bigeuf-awr, sanqpaq-anr nuinoeq nuidur bif-eu tsawrganr anr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav bi uvlanr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-euq garkawv hawr-eu, Miqyaer baoq huiq-eu, Miqyaer daefluf jawrluf-awr, tsawrhaqzaq-anr cawba nya-eu garkawv, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghoe-awr, aqcawq tsawrjeuq-anr bisiq bimawr-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq khawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr siqnya lar nyani, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr ghoe-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tsawrhaq deuq Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni naqlaeq laeq-awr iqbax mr-eu uqtaf, tanqpanq aqma mawrkawr taev taev-aer uqduq tanq-eu maqpar mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav shaqyan jeq bi keuvle-euq mae. Teumirnae, garkawv oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr maeqnaeq-eu laer shaqyan jeq bi keuvle-eu mae. Shaqyan jeq bidaq-awr, binoeq parlar-awr, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu jeq maeqnaeq-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-euq khoertav shaqyan jeq bi keuvle-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 119, yawnyir 71 hawr 72, 119, yawnyir 71 hawr-eu 72 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-eu jeq muiq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawq-euq dawq-anr siqnya larni nawr janrnaeq laf-eu mae. Nawq nae bif-eu nawq-euq zanrdawq khofdawq-aq, mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir navmaqtser arpoeq khavjaeq mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni, ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Mirtsaq heu-euq khoertav khaeq-eu khav-eu jeq-anr nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, tiqpawf-iq taqguv. Ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer aer-eu mae. Nawmaf aqcawq nae maqya puq maqya mawr haw-euq murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, sarjax yif duidui mae. Nawmaf maqkamq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq nawmaf khoertav keuvle ngae, kamq coerni aqyawf ghaq bifnaeq laf-awr, buq-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ngaq jeq tiqjeq, Parsar sanqpaq-anr bihuiq bimanr-euq garkawv mae. Erlaqyaq yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr 3-anr hawsher. Parsar mirkhanq-anr sanqpaq Gurluv uvlanr-eu yawbae khof-anr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq Yeqlaqmir mae. Miqyaer Yeqlaqmir-anr ghoe-awr aertaq-euq dawq khoer byanlarni janr-euq mae. Sanqpaq Gurluv aqyawf-euq mirkhanq doeni-anr sanqbof tiqtaf bof-awr bigui gaq doeni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq nuima-anr lavsav naeq-eu mae. Sanqpaq Gurluv heulof-aer bof-eu mae. Heu-aq, Parsar sanqpaq Gurluv dawq ma. Mq khoertav jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr mirtsaq dawqtawvluf khoertav-anr bi uvlanr laf-awr, Yurdav mirkhanq Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawf-euq gharduq uqduq tanqnymr tiq nymr tsov laer aqyawf ngaq-anr khaer-eu mae. Teubaqda nae aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu nawmaf dawqtawvluf naeq-aer Miqyaer jawrluf-ur. Nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nawmaf nae uqduq tanq-eu nawmaf-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nawmaf ya tsov muiq mae laer, aqyawf-euq mirkhanq doeni-anr bi aer gaq doe naeq-eu mae. Parsar sanqpaq Seqliaq sanqpaq-anr guir deuv ghaq-awr, Baqburloq-anr khawf bideuv ghaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima bi anr-euq mae. Yurdav tsawrhaq-anr bipyaeq khofnaeq-awr, uqduq tanqnymr bitsov muiq khofnaeq ni, Miqyaer nae Parsar sanqpaq-euq nuima-anr bi anr ler-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr bipyaeq khofnaeq-awr nae, uqduq tanqnymr bitsov muiq khof-eu mae. Tsawrhaq pyaeq khofnaeq-eu taef-aer maqngeur. Pyurshuir deuq, myawq deuq, keuka deuq, ghawqmyani cawba naeq-eu mae. Teulof-aer bijanr ni, Miqyaer nae sanqpaq sanqma deuq-euq nuima-anr bi anr ler-euq mae. Erlaqyaq yawhuiq 6 yawnyir 2, yawhuiq 6 yawnyir 22, yawhuiq 6 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf siqnan keuvni laqkhaq tiq caer daeqceq maqanr-eu kaqmur jaq-eu bawq-iq ghae-eu mae. Seqliaq sanqpaq aqyawfmaf-anr nuima taf-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma tsovgar bi cawba naeqni, Sanqpaq Miqyaer nae janr-euq mae. Eryaqlaf aer-eu, aqdui-euq aqpoeq aqbawr-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jav-eu Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr, Baqburloq sanqpaq teulof-aer taqhuiq taqmanrni Miqyaer nae janr-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Baqburloq-euq zaqkhav geuf-eu 70 khof dzeur-ir ngae, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq aryamq tsaqlar-euq mirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqnymr nymrma ya tsov muiq khof nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.